aku mau cerita. Kan kalau orang-orang itu kan kalau main Roblox atau Tower atau pokoknya itulah, kan pasti pas udah di ujung kan udah menang tuh. Menang. Giliran kita udah sampai ujung, udah jauh, ujung-ujungnya apa? Jatuh atau mati. Kan gak adil itu. Kok orang-orang sih bisa ya main kayak Tower gitu, kayak langsung cepet menang. Giliran kita aja susah. Udah capek-capek datang ke tempat jauh, malah jatuh atau enggak mati. Gak adil gitu loh. Kayak pengen pas pas itunya, pas udah di ujung itu kayak nggak mau jatuh, nggak mau mati, tapi malah jatuh atau nggak mati, kena asal gitu. Nah, itu rasanya pengen banget menang tapi susah banget. Padahal ada tulisannya kayak misalnya kayak bla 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 easy gitu, tapi ujung-ujungnya ya jatuh mati. Gak adil. Udah kayak gitu aja. Maaf ya, saya itu lagi gabut.